Allora regà, se sta il video che ha fatto, cioè se sta veramente Briga ha cantato stasera a amici a canzoni di Caparezza fuori dal tunnel e voi sapete che a me Caparezza mi piace un pochino e allora Mostofa lo sto vedendo la prima volta e vediamo la reaction Ma regà, mi so che aspettavo, oddio, play Oddio su le mani No regà No regà, sono le capelle toga, che schifo Chi da tu le cintra, chi da tu le cintra, chi da tu le cintra, chi tu le cintra, no regà Ok Mi sta venita a piangere, ragazzi Ma perché sei girassato? Oh, dovrebbe, ragazzi No regà, sta canzone, no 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 E delle strade di San Francisco Ma che è se cos'è il mic? Ma che è il solebano, mortacci tua Ma come fa? Quando esco di casa mi annoio, sono molto contento Ehi, quando esco di casa mi annoio, sono molto contento No regà, perché sto bene queste cose Woohoo Sono in terzi per me Mamma mia, no regà, che schifo Ma regà, mi è da umidà, scusate, se sentimo la prossima